Hello, Tashidele to everyone. Welcome back learning basic Tibetan grammar. Today we're going to learn 4 vowel with 12 superscript letter. Rago Junyi. Okay? So let's start. So you can see here 4 vowels: Kigu, Shapkyu, Dengpo, Naro. Okay? So we're going to work with 12 rago. Okay, let's start. Ra kata ka. Ra kata ka kigu ki. Ra kata ka shapyu ku. Ra kata ka dingbo ke. Ra kata ka naru ko. Ra gata ga. Ra gata ga kigu gi. Ra gata ga shapyu gu. Ra gata ga dingbo ge. Ra gata ga naru go. Ra ngata nga. Ra ngata nga kigu ni. Ra ngata nga shapyu ngu. Ra ngata nga dingbo nge. Ra ngata nga naru ngo. Ra chata cha. Ra chata cha kigu chi. Ra chata cha shapyu chu. Ra chata ja dingbo je. Ra chata ja naru jo. Ra nyata nya. Ra nyata nya kigu ni. Ra nyata nya shapyu nyu. Ra nyata nya dingbo nye. Ra nyata nya naru nyo. Ra tata ta. Ra tata ta kigu ti. Ra tata ta shapyu tu. Ra tata ta dingbo te. Ra tata ta naru to. Ra tata ta. Ra tata ta kigu ti. Ra tata ta shapyu tu. Ra tata ta dingbo te. Ra tata ta naru to. Ra nata na. Ra nata na kigu ni. Ra nata na shapyu nu. Ra nata na dingbo ne. Ra nata na naru no. Ra pata pa. Ra pata pa kigu pi. Ra pata pa shapyu pu. Ra pata pa dingbo pe. Ra pata pa naru po. Ra mata ma. Ra mata ma kigu mi. Ra mata ma shapyu mu. Ra mata ma dingbo me. Ra mata ma naru mo. Ra tsata tsa. Ra tsata tsa kigu tsi. Ra tsata tsa shapyu tsu. Ra tsata tsa dingbo tse. Ra tsata tsa naru tso. Ra zata za. Ra zata za kigu zi. Ra zata za shapyu zu. Ra zata za dingbo ze. Ra zata za naru zo. Okay, now we're going to learn meaning of words. Tibetan. Okay, let's start. Ra kataka shapyu ku ma. Kuma. The kuma meaning is, you can see here, somebody stealing. That is called theft. Kuma. Kuma. Ra kataka dingbo ke. Ke meaning is neck. Ke.
Ke. Ra katakana ro ko. Wa. Koa. Koa meaning is digging. Koa. Koa. Ra katakana ro go. Go meaning is antelope. Go. Go. Ra ngata nga shap yu ngu, cha shap yu chu. Ngu chu. Ngu chu meaning is sweat or perspiration. Ngu chu. Ngu chu. Ra ngata nga shap yu ngu, ma. Ngu ma. Ngu ma meaning is I discharge. Ngu ma. Ngu ma. Ra ngata nga na ro ngo, wa. Ngo wa. Ngo wa meaning is cook with high heat. Ngo wa. Ngo wa. Ra ngata nga na ro ngo. Ngo meaning is skin disease. Ngo. Ngo. Ra jada jarimbo je. Je meaning is Lord, like King, Lord. Je. Je. Ra jada jarimbo je wa. Je wa. Je wa meaning is exchange. Je wa. Je wa. Ra nyata nya kigu ni. Ni meaning is trapper. Ni. Ni. Ra da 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 na ro do. Do meaning is stone. Do. Do. Ra na ta na na ro no. No. No meaning is sharp and points and intelligent. Okay. Ra mata ma kigu mi. Mi meaning is dream. Mi. Mi. Ra mata ma shap yu mu. Pa. Mu pa. Mupa mean is foggy. Mupa. Mupa. Ra mata ma dingbo me. Wa. Mewa. Mewa meaning is birthmark or mold. Mewa. Mewa. Ra tsa ta tsa dingbo se meaning is top, peak, or summit. Okay? Ze. Ze. Ra za da za shab ju zu wa. Zuwa. Zuwa meaning is pretending. This little boy is pretending like a Superman. Zuwa. Zuwa. Ra za da za ringbo ze. Ze. Ze meaning is roll up. Like your t-shirt sleeve roll up. Ze and ze. Okay, that's all for today, and hopefully this will help you to understand more vocabulary
and of course we will learn more in next video. Okay, I will see you in next video. Okay, bye.